ma di hita saluhutna. Taparade ma roha dohot pingkiranta. Tapungka ma masuk parmingguonta di bagasan sadari on. Jumolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta. Martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 113, mamungka sian ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian do di saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiami. Sai buhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badia i. Jala ringgas hami manimbangi dohot ungkehon hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari ni ngolunami na pondok i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho disi marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. i ma patik paualuhon dohot lapatan Natal. Patik paualuhon. Unang ho manangkok. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma, manang mambahen bisukbisuk mangalangsukhon boniaga. Ingkon sipakanjaon ni rohanta do arta ni dongan, jala siramothon. I do sahatna. Antong rap mangido-ido ma hita tu Tuhan Debata, laho mangulahon na hombar tu patikna i. Ale Debata, boi ma mangulahon na hombar tu patikna i. Amen. Tatopoti ma dosanta di adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na so muruk, Ama ni Tuhan Jesus Kristus sipangolu hami. Hami halak pardosa na dangol on ro tu jolo ni habangsa habadiaonMi, manopoti jala manganggukhon dosanami. Mansai jotjot huarsaki hami Ho marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami dohot nasa ateatenami, nasa tondinami dohot nasa gogonami, nang dongannami ndang doshon dirinami hubahen hami. Dibahen i, tama do limasanMu jala uhumonMu hami di hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni rohaM na godang i, mangido sian nasa rohaMi hasesaon ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni rohaM, sipangolu hami dohot ala ni goarMu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma rohaM di hami na dangol on. Amen. Bagabaga taringot hasesaan ni dosa. Songon on do pangkaholong ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan saleleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. I ma turpuk di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Musa bindu 3, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 7. Tajaha ma marhite na marsingkat soring. Mula ni dosa. Alai olo do na umbisuk sian nasa na manggulmit di ladang angka na jinalihon ni Debata Jahowa. Jadi didok ma mandok boruboru i: Atehe, tongon do didok Debata na so jadi panganonmuna sian saluhut hau angka na di porlak on? Alai anggo sian parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i, didok Debata do: Unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Ai diboto Debata do sadari dipangan hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe disian Debata umboto na denggan dohot na roa. Dung i tonggor ma mata nasida na dua, diboto ma na marsaemara nasida, gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabuk nasida. I do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata, jala laho piosa. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo ni saluhutna, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabe sian Tondi Parbadia, andorang so martua. I do Tuhanta, na tumaon na biri di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajang di bale ni hau pinarsilang, na tuat tu panutup di tano, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na saluhutna i. Disi ma Ibana paimulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so marsuda. Amen. Salom, amang inang. Warta jemaat minggu pertama setelah Trinitatis, 6 Juni 2021. Kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita. 1 Romawi, pelayanan. 01, rencana pernikahan. Pemberitahuan pertama dan kedua. Akan menerima pemberkatan nikah Saudara Reynold Todo Harapan Lumban Tobing, SE, putra dari Bapak Pendeta Benardi Lumban Tobing, STh, Inang Dominar boru Butarbutar, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, Wijk Zetun, dengan Saudari Roga Rosada boru Purba, AMD, Kep, putri dari Bapak Penatua Emiratus Halomoan Purba almarhum, Ibu Heldimer boru Sinambela, Jemaat GKPI Resort Khusus Dumai Kota. Penandatanganan perjanjian pranikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu, 5 Juni 2021, bertempat di Gereja GKPI Resort Khusus Dumai Kota. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 12 Juni 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Konseling pranikah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 11 Juni 2021, pukul 10 WIB, bertempat di kantor kuria. Pemberitahuan pertama, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Anggita Stefani boru Silalahi, putri dari Bapak Tumpal Silalahi, Inang Magdalia boru Sianturi, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, Wijk Betlehem, dengan Saudara Deman Andi Melo Sianturi, putra dari Bapak Sintua Maruli Sianturi, Inang Flora boru Purba, Jemaat HKBP Bukit Datuk Resort, Bukit Zaitun, Distrik 30 Riau Pesisir. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 2 Juli 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja HKBP Bukit Datuk, Resort Bukit Zaitun. 02, Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu, 13 Juni 2021, pukul 11 WIB, gereja kita akan melaksanakan pelayanan Sakramen Baptisan Kudus. Diberitahukan kepada orang tua yang akan menyerahkan anaknya untuk dibaptis supaya menghadiri bimbingan kepada orang tua pada hari Jumat, 11 Juni 2021, pukul 14 WIB, bertempat di gereja, dengan membawa fotokopi akte pernikahan manang hot rite. 2 Romawi, persekutuan. 02, partangiangan wilayah. Hari Jumat, 11 Juni 2021, gereja kita akan melaksanakan partangiangan wilayah yang akan dihadiri oleh jemaat wilayah Betania, Hermon, Jerusalem, dan Yudea, mulai pukul 18.30 WIB, bertempat di gereja. Ibadah ini akan ditayangkan secara langsung melalui YouTube kanal HKBP Cimahi Sisingamangaraja. Bagi jemaat yang beribadah di rumah, dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti partangiangan wilayah ini. 03, anak lahir. Pada hari Senin, 31 Mei 2021, Tuhan telah menganugerahkan seorang putri di keluarga Herman Naibaho, Inang boru Limbong, dari Wijk Galilea. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Semoga anak tersebut menjadi anak yang baik di tengah keluarga, terlebih di hadapan Tuhan. 04, jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial. Jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial tertera pada warta jemaat kita masing-masing. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti partangiangan wilayah dan sermon kategorial. 3 Romawi, berita pembangunan. 01, rencana pelaksanaan pesta pembangunan. Terpujilah Tuhan, tahap demi tahap pembangunan gereja HKBP Cimahi Jalan Sisingamangaraja dapat berjalan dengan baik. Kebersamaan kita seluruh warga jemaat menjadi pondasi yang sangat kuat dan kokoh dalam melaksanakan dan meneruskan pembangunan ini sampai akhirnya berdiri bangunan gereja yang indah, agung, dan bercahaya di kota Cimahi. Kita bersyukur kepada Tuhan bahwa hingga minggu ini, 6 Juni 2021, warga jemaat yang telah berpartisipasi dalam penggalangan dana pesta pembangunan ini sudah sebanyak 171 KK. Total sumbangan 740.200.000 rupiah atau setara dengan 296,08 meter persegi. Pembayaran cash 387.150.000 rupiah dan mencicil 353.050.000 rupiah. Mengingat dana yang dibutuhkan dalam pembangunan ini sebesar 1.540.000.000 rupiah, maka dihimbau kepada seluruh warga jemaat supaya turut serta berpartisipasi bersama-sama bahu-membahu memenuhi dana pembangunan ini demi pujian dan kemuliaan nama Tuhan. Kiranya apa yang kita rencanakan dan sampaikan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Tuhan memberkati. Lain-lain, 01, persembahan persepuluhan. Hari ini, Minggu, 6 Juni 2021, gereja kita akan melaksanakan penyampaian persembahan persepuluhan. Marilah kita menyampaikan persembahan persepuluhan ini sebagai buah dari iman dan ungkapan syukur kita kepada Tuhan. 02, konven pelayanan penuh waktu. Pada hari Senin, 07 Juni 2021, pukul 10 WIB, pelayanan penuh waktu Pendeta HKBP Distrik 18 Jabartengah akan melaksanakan konven bertempat di HKBP Resort Bandung Barat. Pendeta kita akan mengikuti konven ini. Laporan keuangan pembangunan dari tanggal 30 Mei sampai dengan 4 Juni 2021. Saldo minggu lalu, 349.706.646 rupiah. Pemasukan sumbangan pembangunan untuk halaman gereja dan tangga utama, 45.950.000 rupiah, terdiri dari keluarga F. Sidabutar boru Sagala, Betania, 5 juta rupiah, D. Pardosi boru Nadapdap, Betania, 500.000 rupiah, R. Sitio boru Panjaitan, Betesda, 1 juta rupiah, J. P. Sihombing boru Tambunan, Betesda, 1 juta rupiah, T. Sitorus boru Sinaga, Betesda, 1 juta rupiah, M. Sinaga boru Naibaho, Betesda, 500.000 rupiah, R. Sitompul boru Nainggolan, Betlehem, 1 juta rupiah, Nyonya Habeahan boru Sianturi, Betlehem, 400.000 rupiah, B. Nababan boru Ambarita, Efrata, 1.500.000 rupiah, J. Ambarita boru Manullang, Efrata, 500.000 rupiah, Nyonya T. Sihombing boru Nainggolan, Efrata, 1 juta rupiah, Nyonya P. Lumbantoruan boru Tobing, Galilea, 2.500.000 rupiah, L. Habeahan boru Simanjuntak, Galilea, 3 juta rupiah, Nyonya P. Siagian boru Rajagukguk, Hermon, 2 juta rupiah, S. Sidabutar boru Silaban, Jerusalem, 300.000 rupiah, M. T. Nainggolan boru Siagian, Jerusalem, 1.250.000 rupiah, D. Simbolon boru Pakpahan, Jerusalem, 2.500.000 rupiah, B. Naibaho boru Simbolon, Jerusalem, 500.000 rupiah. Nyonya Situmorang boru Sinaga, Jerusalem, 2.500.000 rupiah. H. Simanjuntak boru Silalahi, Jerusalem, 2.500.000 rupiah. K. Situmorang boru Habeahan, Jerusalem, 500.000 rupiah. J. H. Siregar boru Sitorus, Jerusalem, 300.000 rupiah. S. Simorangkir boru Sinamo, Jetun, 1.500.000 rupiah. P. B. Hasibuan boru Pasaribu, almarhum, Jetun, 1.250.000 rupiah. P. Simanjuntak boru Siregar, Jetun, 1.500.000 rupiah. Nyonya Nainggolan boru Sianturi, Jetun, 500.000 rupiah. Nyonya Sihite boru Manullang, Judea, 200.000 rupiah. P. Sihombing boru Simanjuntak, Kanaan, 2 juta rupiah. Nyonya Sidabariba boru Manalu, Kanaan, 500.000 rupiah. F. Sormin boru Sihombing, Nasaret, 1.250.000 rupiah. N. boru Simanjuntak, Nasaret, 5 juta rupiah. Insinyur R. Burning boru Tarigan, eksternal, Serpong, 1 juta rupiah. Lain-lain, bunga bank periode Mei, 123.261. Pengeluaran pajak bank periode Mei, 24.652 rupiah. Saldo minggu ini, 395.755.255 rupiah. Demikian warta jemaat untuk minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata sipahuthon holong ni rohanta di Minggu parjolo dung Trinitatis sadari on, songon tangkas tarsurat di Evangelium Markus, bindu 3, mamungka sian ayat 20 sahat ro di ayat 35. Songon on do hatana, tangkas ma tapaihutihut. Dung i muli ma Ibana, gabe rongon muse ro natorop i, pola sundat nasida mangan. Jadi umbege angka sisolhotna, ro ma nasida mangalap Ibana, ai ninna nasida do, na ringkot do Ibana. Ia angka siboto surat naung tuat sian huta Jerusalem, didok do, na sibohison do Ibana. Jala induk ni angka sibolis i do dipangasahon laho pabalihon angka sibolis. Jadi dijou ma nasida tu jolona, marimpama ma Ibana mandok tu nasida: Tagamon ma pabalion ni sibolis i donganna sibolis? Ai molo marsalisi sada harajaon sama jolina, ndang na hot harajaon i. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida, ndang na hot na sabagas i. Asa molo hehe sibolis i mangalo dirina, jala marsalisi ibana, ndang tarbahen hot be ibana, na laho suda nama. Ndang habongotan halak jabu ni ulubalang laho mangarampas ugasanna, anggo so jumolo diihoti ulubalang i, dung pe i asa tarbuatsa ugasanna. Situtu do hatangkon, tarsesa pe nasa dosa ni angka jolma ro di nasa ragam ni pangincahion nasida na dompak Debata. Anggo na mangaleai Tondi Parbadia i, ndang dapotsa hasesaan ni i, nang di tingki sogot. Parutang dosa sisalelenglelengna nama ibana. Ala didok nasida partondi na hodar ibana. Dung i ro ma inana dohot angka anggina, jadi di ruar nama nasida jongjong, gabe disuru ma na manjou ibana. Na hundul do natorop i humaliang ibana, gabe didok ma: Diala manat do inangmu dohot anggim ro di angka ibotom, diusoi do ho. Alai ninna ma mangalusi nasida: Ise do goaron, dainang, jala ise do dohonon angka anggingku? Jala dibereng ma angka na hundul humaliang ibana. Ninna ma: Angka on do dainang dohot angka anggingku. Ai na mangulahon lomo ni roha ni Debata, i do anggingku, i do ibotongku, i do dainang. I ma sahatna. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, ise do na tuk jala marhuaso patundukhon na gogo sipangago jolma nang portibi on? Ndang adong na tuk jala marhuaso laho mangago huaso ni na gogo so holan Debata sandiri. Tung dia pe gogona manang hebatna sibolis pangago, songon dia pe malona laho manegai jolma dohot portibi on, na i manaek jolma tu bagasan huaso dohot gomgomanna, molo nunga berhadapan dohot Debata ndang adong gellokna. Angka hitir do sibolis laho jongjong di adopan ni Debata. Jala i do didok tondi na hodari, molo tajaha di Markus 1 ayat 24. O Jesus na sian Nazaret, marhua Ho tu hami, na ro do hape Ho mangago hami. Hutanda do Ho, na badia ni Debata do Ho. I do didok sibolis na songgop tu jolma na naeng segaan. Ditanda sibolis i do Debata na badia. Diboto do. Jala ndang tolap sa jongjong atau hadap muka, berhadap-hadapan dengan Allah. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, holong dohot asi ni roha ni Debata di hita jolma pardosa di portibi on, di hita jolma na lea, di hita jolma pardosa, di hita na ingkon hona uhum ala ni dosa. Ingkon hona uhum do hita, alai ala asi dohot holong ni roha ni Debata, dipalua do hita sian gomgoman dohot huaso ni sibolis. Ro do Jesus, ro do Debata di bagasan Jesus Kristus, laho manegai ulaon ni sibolis. Asa sudena na tinompana, hita angka na porsea di Ibana, hot ro di saleleng ni lelengna masuk tu harajaon na pinaradena. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, dipaboa do di buku na badia on, khususna molo tajaha di Evangelium Matius, Markus, Lukas, Johannes. Songon dia Jesus, Anak ni Debata, ro di tonga-tonga ni portibi on, pamalum angka na marsada, pamalum jolma na nibugaan, na nisegaan, na disakiti angka tondi na hodar. Dipamalum angka na mapitung, angka na ngungu, angka na pangpang, dipahisar gabe boi mardalan. Angka na somal di bagasan dosa, akrab dengan perbuatan-perbuatan ketidakadilan, mambege pangajaran ni Jesus gabe muba rohana. Rap mangan, rap minum dohot angka na dietong di tonga-tonga ni masyarakat songon jolma pardosa. Ro do Ibana mangkarhari ulaon ni sibolis, laho paluahon jolma sian gomgoman ni dosa dohot hamatean. Ala ni i, torop na ro mandapothon Jesus. Angka na marsahit ro asa dipamalum, angka naung agoan pengharapan, angka na frustasi ro mandapothon Jesus gabe dipatiur rohana. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, alai ndada holan angka i na ro. Ndada holan angka na naeng pamalumon, na naeng porsea, naeng mambege barita na uli, na ro mandapothon Jesus. Ro do nang angka siboto surat. Dipaboa di turpukta on, turun nasida sian Jerusalem. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, patar do ulaon panghobasion ni Jesus mamboan haluaon, mamboan hatiuron, asa sude jolma na tinompana, na hinaholongna, parjambar di hangoluan saleleng ni lelengna. Asa unang adong nian nanggo sada pe tu paruhuman na jorbut di ari paruhuman sogot. Ro do Ibana, dipapatar do dirina, ise Ibana songon Anak ni Debata. Ai holan Anak ni Debata, holan Debata sandiri do na tuk mambahen jolma gabe ias, na tuk paluahon jolma sian gomgoman ni dosa gabe di bagasan linggoman ni asi ni rohana. Holan Debata na boi paubahon saluhutna na martihas gabe dipaimbaru, na so mararga gabe mararga, na lea gabe na sangap, na ingkon tu jorgom tu uhuman ni dosa do hita, alai dipahundul hita di bagasan hasangaponna rap dohot Ibana. Holan Debata do na tuk mangulahon i. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, di na pinapatar ni Jesus dirina ise Ibana songon Anak ni Debata, marragam do tanggapan ni angka na marnida. Di turpukta on dipaboa, amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, di na ro angka situan na torop. Dung i dipaboa di turpuk on, songon dia ma panandaon, sikap, respon ni sisolhot ni Jesus, songon i nang siboto surat. Sisolhot ni Jesus na rap dohot Jesus, alai angka siboto surat, sasintongna sian hadirionna, sian hasomalanna, sian ulaonna, na jonok ma nian nasida mananda Debata. Mestinya mereka tahu identitas Yesus. Alai di turpukta on dipaboa, amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, aha didok angka sisolhot ni Jesus songon sikap, respon, panandaonna di identitas ni Jesus? Didok angka sisolhotna i do, ala pola ro angka situan na torop rongom, godang, dengan berbagai macam keadaan, pola sundat mangan, didok di baritanta on, di barita ni Tuhanta di turpuk on, didok angka sisolhot ni Jesus ma mandok Jesus, na ringgit do Ibana. On ma panandaon nasida, na ringgit. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, aha do na naeng gombarhonon ni pandohan i? Molo pola didok sisolhot na ringgit, diulahon Jesus ulaonna songon Anak ni Debata, songon Debata na hadir di tongatonga ni portibi on, jala songon na dihalaputi mansai hatop, songon dia asa sude jolma taruli hangoluan saleleng-lelengna, taruli di barita na uli, dihilala ringkot ni haluaon. Dihobasi Jesus sahatop-hatopna, sadenggan-dengganna, sauli-ulina. Alai didok angka sisolhotna, na ringgit do i. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, molo tapamanat di hata aslina, hata na mandok na ringgit on, boi adong dua lapatanna nang di hita pe. Ringgit. Unang tangihon hamu, ai ise olo manangihon na ringgit ate. Molo ditangihon na ringgit dohot iba, gabe ringgit. Terganggu jiwanya. Alai hata na didok dison, i ma memang ada sesuatu yang di luar kebiasaan. Sesuatu yang tidak lazim, tidak normal. Asa unang gabe pintor mura hita mandok negatif, taringot tu pandohan i. Didok nasida na ringgit Jesus karena memang apa yang tidak pernah terpikir oleh manusia dilakukan Yesus. Hita bayangkon ma hatiha i, ro torop jolma sian latar belakang na berbeda-beda. Ra ro angka, molo hata hita on, angka jatang-jatang, ro angka na sian terminal, ro angka na biasa kupu-kupu malam, ro angka na biasa mangulahon na jat, ro angka na marsahit, ragam ni sahit ro. Rongon ro mandapothon Jesus. Jala rongon nasida naeng manangihon pangajarion ni Jesus. Diulahon Jesus sadenggan-dengganna ulaon parsuruon ni Amana. Dung i didok ma nari, huria ni Tuhan Jesus Kristus, aha na niulahon ni Jesus laho paluahon hita jolma pardosa. Laho mambahen hita gabe jolma na tutu situtu begitu berharga. Dihobasi Jesus tidak mengenal perbedaan. Na pogos, na mora, na sangap, na lea, na marsahit, na hipas, na naeng mangkasiholi hatigoran ro mandapothon, dihobasi Jesus saluhutna. Alani gabe didokkon na ringkot do ibana sesuatu yang luar biasa, sesuatu yang di luar kelaziman, sesuatu yang baik, na mambahen jolma gabe berharga situtu. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, molo didok nasida na ringkot Jesus i, adong do na naeng dohononna tu diri ni halak i sandiri. Asa unang disalahon nasida songon sisolhotna. Dipalua nasida dirina, molo ibana ringkot dioloi hamu, urusanmuna ma i, ndang urusannami. I do na naeng dohononna. Yesus melakukan sesuatu yang luar biasa, yang beresiko mungkin kepada keluarganya. Dung i didok nasida ma na ringkot do i, holan naeng palua taruh. Asa unang dohot tarsapusapu, ala ni sudena angka na uli na denggan na binahen ni Jesus. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, i ma sikapna, boha do hita amang inang? Molo tabereng, ada seseorang mungkin yang percaya kepada kebenaran, percaya kepada firman Tuhan, dan dia melakukan sesungguh-sungguhnya apa yang baik, yang berkenan kepada Tuhan. Dohononta do, isarana hita nuaeng sapunguan on. Ala pamalo-malohon do i, na ringkot do i, na sedo do i, angka na so siulaon do ulaon i. Dohononta do songon i, asa unang dohot hita tarsapusapu ala ni ulaonna na denggan. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, ketika Yesus melakukan apa yang seharusnya dia lakukan sebagai anak Allah, dituduh ma ibana songon na so normal. I ma panandaon ni angka sisolhot ni Jesus. Lalu bagaimana dengan kita mengenal Yesus, mananda hatigoranna? Dohot do hita mandok sesuatu yang luar biasa, yang mengagumkan, yang menakjubkan. Na paduahon amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, songon dia do hata ni siboto surat i mananda, marnida sude pambahenan ni Jesus. Didok nasida angka siboto surat i, na sibolis do ibana. Induk ni sibolis do dipangasahon laho padalihon angka sibolis. On ma didok angka siboto surat, na sibolison do ninna Jesus. Melakukan sesuatu yang luar biasa. Pabalihon tondi na hodar, na manegai, na manusai, menyelamatkan, alai didok na sibolison. Didok si Beelzebul do muse ninna dipangasahon. Tondi na hodar dipangasahon. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, mangke tangkas do dialusi Jesus siboto surat i, na mandok hata na manseposi, hata na mansai mangaleai Jesus. Dia do mungkin, songon dia do parjadina sibolis masuk tu Debata? Dia do mungkin haholomon mangarajai hatiha? Sangat-sangat terbalik logika. ninna tapinangke ni siboto surat. Nda manegai ulaon ni sibolis do Jesus ro tu tongatonga ni portibi on? Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, mansai jorbut do molo so tangkas tatanda. Manang molo taboto alai tatulak. Didok Jesus tu angka siboto surat i, tu angka pikiran ni siboto surat i, tidak ada kompromi kepada pikiran-pikiran jahat. Yesus tidak mau membenarkan sedikit pun aha na nidokkon ni siboto surat. Yesus tidak mau tolerir dengan kesalahan yang sungguh amat luar biasa. Pintor dikunci Jesus do pandohan i, asa unang sanga mangararati. Unang gabe dohot angka situan na torop na mambege, sai songon di bagasan Jesus kuaso ni sibolis. Asa unang songon i pikiran nasida. Didok Jesus do mansai tangkas jala tigor. Tajom hata ni Jesus tu siboto surat i. Tagamon ma pabalion ni sibolis dongan na sibolis. Nda maraleale do sibolis dohot sibolis. Ndang mungkin maralo. Molo marsalisi sada harajaon sama dirina, ndang gok harajaon i, didok Jesus songon i. Molo marsalisi na sabagas sama nasida, ndang gok na sabagas i. Molo hehe sibolis mangalo dirina jala marsalisi sama ibana, ndang tarbaen hot be ibana. Na laos suda nama i. I ma didokkon Jesus. Mansai mura do antusanta sasintongna aha na nidok ni Jesus. Tidak mungkin sibolis pangkeon ni na badia laho mangulahon lomo ni roha ni Debata. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, marhitehite pandohan i naeng tangkas dipaboa Jesus siapa dirinya terhadap sibolis. Tidak ada kuasa iblis yang dapat menyentuh Yesus Kristus Tuhan. Ndang adong gogona di jolo ni Jesus. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, didok Jesus asa lam tangkas, ndang hagogotan halak jabu ni ulubalang laho mangarampas ugasana anggo so jumolo diihoti ulubalang i. Dung i pe asa terbuat salah. Kristus Yesus Tuhan kita menundukkan kuasa iblis. I do na naeng tangkas paboaonna. Mate ibana di hau pinarsilang, tuat tu banua toru manatuhon kuaso ni sipangago. Asa unang be sai marhatai ibana mempengaruhi torop angka jolma. Nunga ditatuhon Jesus kuaso banua toru, kuaso hamatean, kuaso ni sibolis. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, bisuk-bisuk ni sibolis i sai naeng pahehe anggiat jolma gabe tertarik tu ibana. Nunga dilisathon Anak ni Debata ulu ni ulok i, sibolis parjahat. Molo nunga dilisathon uluna, hancur, ndang adong be tobuni sasintongna. Alai sai naeng mardeadea ibana, sai naeng mangolu ibana, sai songon na bergerak-gerak ihur ni ulok i laho mambiarbiari, laho menggoda mambaen hita tertarik tu ibana. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, sasintongna diboto siboto surat i do ise Jesus, Anak ni Debata. Alai ditulak nasida do laho porsea tu Debata. Ditulak nasida do Jesus. Di situasi na mansai koras hata ni siboto surat i, ndang lomo roha ni Debata sada pe sian na tinompana i masuk sogot tu tu hamatean, tu paruhuman saleleng ni lelengna. Alani do dipodahon ibana, dibaen ibana umpama i. Ditogutogu anggiat siboto surat i pe gabe porsea. Jala gabe mago huaso ni sibolis i di ibana. Situtu do hatangkon ninna Jesus. Tarsesa pe nasa dosa ni angka jolma ro di nasa ragam ni panginsarion na dompak Debata. Anggo na mangaleai Tondi Parbadia ndang dapotsa hasesaan ni i nang di tingki sogot. Parutang saleleng ni lelengna nama ibana. Didok Jesus songon i, ala didok nasida partondi na hodar Jesus. Gabe didok Jesus ma, ndang tarsesa. Ndang dapotan hasesaan ni dosa na mangaleai Tondi Parbadia. Amang inang, jotjot do tadi disungkun on ate, ra hita pe hea do tasungkun. Boasa naeng hujat Roh Kudus gabe ndang tarsesa dosana? Amang inang, na naeng dohononna di turpuk on parjolo, ndang na gabe tumimbo Tondi Parbadia sian Debata, sian Jesus Kristus. Ndang i na naeng dohononna. Diida angka natorop i, diboto siboto surat i do ulaon ni Debata do di bagasan Jesus Kristus. Ulaon ni Debata do di bagasan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia mambaen jolma i gabe porsea. Alai ditulak nasida. Ditulak siboto surat i. Diboto alai paula so diboto. Diantusi alai paula so diantusi. Na umboto na denggan alai ndang diulahon, na mardosa do ibana. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, menolak karya Allah. Ndang porsea di ulaon ni Debata. Ndang porsea di na ro Jesus Kristus na umpatar diida nasida. Dibaen Debata do patandahon dirina sitompa langit dohot tano. Dibaen Debata do patandahon dirina paluahon jolma sian dosa. Dibaen Debata do Tondi Parbadia manogunogu, mangajari, paboahon hasintongan, alai ditolak nasida. Siapa yang menolak untuk percaya, tidak ada pengampunan dosa baginya sampai selama-lamanya. Jadi ndada holan Tondi Parbadia sambing. Molo didok menghujat Roh Kudus tidak ada dosa, tidak ada pengampunan dosa. Ndada holan Tondi Parbadia na naeng dohononna disi, alai Debata Sitolu Sada. Menolak percaya kepada Allah sama dengan tidak ada pengampunan dosa sampai selama-lamanya. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, mangaleai Tondi Parbadia, hata ni Jesus dison, itu sama dengan tidak percaya, tidak mau, memberontak, sai gabe marmusu dohot Debata. Ndang adong hasesaan ni dosa di angka na so olo ro manjalo hatiuron, manjalo hatuaon. Isara ni na mardalan, molo taboto dalan sidalananta, taihuthon dalan i, hape adong na mandok unang sian i mardalan, ai adong mara di jolo. Ditarik hita, nga taboto mara disi, alai sai tatungkun mardalan disi, tontu sahali celaka akibatna. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Didok panurat Heber, anggo tatungkun mardosa, dung jolo tajalo parbinotoan di hasintongan i, ndang adong be dapot pelean pasaehon dosa i. Uhum na jorbut na masipaimaon dohot api ni haririmas siallang angka na mangan. Setelah kita tahu kebenaran, nunga diusehon Debata tondina tu hita, alai sai tajugulhon mangalo, sai talehon pingkiranta, rohanta tu panaing ni sibolis. Nda nunga hona unduk hita disi, jala uhum na jorbut nama jambar ni i. Ndang adong be pelean pasaehon dosa ni angka i, didok hata ni Tuhan i. Alani i amang inang, manat ma hita sudena. Molo nga taboto na denggan, taboto Taboto na sintong, taboto lomo ni roha ni Debata, taboto hata ni Debata. Molo adong na mamaritahon barita na uli, adong manogihon hita laho mangulahon na denggan, unang pintor mancam sidalian. Manulak mangkaporseai Debata haluaon, ndang dapotan hasesaan ni dosa secara terus-menerus. Bahkan na mangambati harajaon, harararat ni harajaon ni Debata sarupa dohot na mangaleai Tondi Parbadia. Na patoluhon amang di turpukta on diajari nang angka situan na torop i rap dohot sisolhot ni Jesus. Di tingki didok diusoi Jesus, diusoi sisolhotna, diduru ibotomu dohot inangmu, ninna. Alai didok Jesus mangalusi angka na torop i. Ise do goaron dainang? Ise do dohonon angka anggingku? Dibereng ma na hundul, na humaliang ibana. Angka on do damang dohot dainang, anggingku na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Siapa yang melakukan kehendak Allah, itulah yang menjadi keluarga ni Jesus. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, dibaen Jesus do dirina solhot, jonok, dibaen Jesus do dirina gabe ibotonta, gabe anggina hita dibaen Jesus. Gabe inana hita dibaen Jesus. Dohot catatan, i ma angka na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Jala ise na mangulahon lomo ni roha ni Debata? Di ari paruhuman sogot, angka i do na rap dohot Debata. Sotung ma. Unang adong nanggo sada sian hita. Tadok hita porsea, tadok hita sisolhot ni Debata, holan ala ni kepentinganta asa oloan ni Debata. Yesus Kristus tidak pernah selalu mengiyakan apa yang kita minta, seperti Maria. Tingki masa perkawinan di Kana, hurang anggur nasida, didokkon ibana tu Jesus, ndang dapot dope tingkingku, ninna. Alai diboto Jesus do aha na ringkot di parpesta i, dilehon ibana do na ringkot tu angka na mangkaringkothon. Yesus selalu mendahulukan kehendak Allah. Molo sai lomo ni roha ni Debata do na tapatujolo, ba anggi ni Jesus ma hita, ibotona ma hita, inana ma hita. Angka parompuan, ina ni Jesus ma molo taulahon lomo ni roha ni Debata. Selalu Dia yang prioritas. Angka sisolhotna ma hita. Jala sogot di ari paruhuman i, dohononna ma, ro ma hamu na pinasupasu ni Debata. Ndang dohononna ma, ndang hutanda ho, ndang i dohononna. Ala taulahon lomo ni roha ni Debata. Dia lomo ni roha ni Debata? I ma porsea. Percaya Yesus Kristus, Tuhan keselamatan kita. Margogo ma hita mangkaporseai Ibana sahat ro di saleleng-lelengna. Amin. Mauliate ma Tuhan, dilehon Ho do di hami hataM manungguni hami. Asa porsea hami, Ho do Jesus, Anak ni Debata. Naeng hutanda hami Ho Tuhan, di satohut ni ngolunami. Naeng huboto hami Tuhan, haluaon na pinarade. Anggiat sogot Tuhan, di paruhuman parjambar hami songon angka sisolhotMu na pinalua. Urupi ma hami Tuhan mangkaporseai dohot maniop hataMi. Asa tarula hami na hombar tu lomo ni rohaM. Mauliate ma di Ho Tuhan, sai unang adong nanggo sada sian hami mangaleai Ho Tuhannami jala Debatanami. Marhitehite Jesus Kristus Tuhannami, sai tangihon ma hami. Amen. Bahan perpuluhan, hujaha ma hata ni Debata di hita sian 2 Korint 9 ayat 6 dohot ayat 7. Ingot ma, na manaburhon otik, otik do gotilonna, jala na manaburhon managam pasupasu, mangalap pasupasu di na manggotil. Ganup ma na nionjar ni rohana, unang ma sian muruk, manang sian na so tarjua. Ai dihaholongi Debata do na las roha mangalehon. Marende ma hita, tapasahat ma perpuluhan. Tatangianghon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na saut basa na mauliuti. Hupasahat hami ma sian na dihilala ni Tuhan i peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe pos na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseat hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marsiling tu TondiMu, asa lam tanda hami godang ni silehonlehon ni Tuhan, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung, Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus, na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami. Ala diudut Ho hosanami rasirasa nuaeng, jala dijou Ho hami marhitehite barita na uli tu hangoluan na so ra suda. Ditumpaki Ho do hami marsonangsonang mananginangi hataM na badia i. Sai pahot ma di hami ro di pinomparnami jamita na sian hataM. Angkup ni i lehon tu hami siparmahan. Tiroi ma huriaM. Ai Ho do pangondingan dohot haporusan ni angka na marsitaonon ala ni goarMu. Lehon ma hamubaon ni roha di angka na so tumanda Ho, asa saluhut jolma tumanda Ho jala mamuji goarMu. Pasupasu ma saluhut angka parguru na naeng masuk tu harajaonMu, dohot angka na naeng manghatindanghon haporseaonna, asa tung gabe ruas na mangolu nasida di huriaMi. Tambai ma asi ni rohaM di pamarenta na gumonggom hami, ro di saluhut dongannami pangarajai. Pasupasu ma saluhut angka na martohonan di bagasan huriaM. Parbadiai ma dohot na mardongan saripe. Sai parrohai ma nasida mangajari angka anakhonna dohot na nilehonMi tu nasida. Pasupasu saluhut pangomoan dohot ulaon na tama. Padao ma sian hami torutoru na tama hian mangonai tu hami. Lehon ma udan dohot las ni ari di tingkina. Apuli ma saluhut na mabalu dohot dakdanak na sogot so marama so marina. Ro di angka na marsahit, angka na pogos, angka na di bagasan panguntihan. Patuduhon ma tu nasida roham na marasi i, asa diboto nasida pasangaphon goarmu na badia i. Urupi ganup na tarsosak, ale Sipangolu hajolmaon. Padungo ma hami marhitehite sian Tondi Parbadia, asa hobas hami di hasusuda ni bohalnami. Sai pargogohi ma hami, asa huhabiari hami Ho saleleng hami mangolu. Ia mate hami, tongtong mian hami di bagasan asi ni roham, maradian di bagasan damem. Jala mulak mangolu hami ala ni hagogoonmu, laho manean na hinilin ni rohanami hian, i ma hasonangan saleleng ni lelengna, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian hamatean. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaorhon ma damena tu ho. Salam sehat ma di hita sudena. Salam sehat.